Huijak koktwmani bisingtwi srangsal horo Sonamura border amchaini khoroksa Bangladeshi dalalno arrest khlaikha Agartala GRP thanani police, bini mung Mohammad Rahul Amin. BSF tei Sonamura thanani police rokni chubachu bai bono arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Sal kolokma jora romwi Bangladesh hani bororokno India hao tubuthani kasawi phaimani Rahul Amin ni mung. Phiyaba bono romnani bagwi sep manya wngwi tongmani police. Rahul Amin ni nikuma Bangladesh ni Kumila Hangkor amchaio. Srangsal sanja jorao Agartala GRP thanani police rokni thani huijak koktwma sokpaimani Rahul Amin mungwi a borok haino hai Bangladesh ni kisachuk bororokno tubuwi Sonamura border amchaio phaiwi tongo hwnwi. Koktwma mankheno logio BSF tei Sonamura thanani police rokno twlangwi Sonamura ni UNC Nagar gate nong 10 ganao huijagwi tongwikha Agartala GRP thanani police team. Paithago koktwma tongmani haikheno phaiwi sokpaikha kisachuk bororok. Aboni yagulo borokno kasowi borokni sinimung sungmani yagulo Rahul Aminno siniwi mankha police. Paithago bono arrest khlaiwi Agartala tubui phaikha Agartala GRP thanani police rok. Bini sakao swkangni kwbangma Bangladeshi romjakmani patimungo mung phaijak hwnwi sakha Agartala GRP thanani OC Tapos Das. Actually, আজকে ডেটে, মতলব, রাত্র আনুমানিক 2টার দিকে আমরা ইউএনসি নগর, যে সোনামুড়া থানার আন্ডারে, এখানে যে ফেন্সিং গেট আছে, 1081, ওইখানে গেটের পাশেই আমরা একজন বিডি টাউটকে গ্রেপ্তার করি আমাদের আগরতলা জিআরপি থানার মামলার সঙ্গে যুক্ত থাকার অভিযোগে। অ্যাকচুয়ালি, ওই নামটা অনেক দিন ধরে আসছিল, তো যদিও বলতো যে শুধু রুল আমিন, বাংলাদেশে যারা, মানে, যিনি একদম অ্যাক্টিভলিভাবে যে বাংলাদেশের বা রোহিঙ্গা যে আসা যাওয়া করছে, উনি বিভিন্ন ভাবে হেল্প করতো আর কি। তো যখন আমাদের যে একটা মামলা আছে, ছিল ওই 96/24, তো এটাতে দেখা গেল যে, মানে, ওর নাম, পুরা ঠিকানা, ওই যে এফআইআর নেম AP ছিল, তারা খুব একদম ক্লিয়ারলিভাবে বলেছে। তো তারা এটাও বলেছে যে সে ওই 10 নম্বর গেটের আশেপাশেই থাকে এবং ওইখান থেকে আসা যাওয়া করে। তো কালকে আমরা জানলাম সেও, মানে, অন্যান্য দিনের মতো কালকেও, মানে, কিছু লোক ওইদিকে পারাপার করবে। তো যখন আমরা খবর পেলাম, আমরা জিআরপি থানা, বিএসএফ এবং সোনামুড়া থানা মিলে আমরা অ্যাম্বুশে বসি। তো যেই প্রায় 8টা বা এরকম সময় আমরা দেখলাম যে কিছু লোকের আনাগোনা দেখা যাচ্ছে। তো আমাদের টের পেয়েও তারাও ওইখান থেকে সরে যায়। তারপর আমরা অ্যাম্বুশে বসে থাকি, কিন্তু রাত্রে দেখলাম, প্রায় তো 1:30টা হবে, তখন একজন লোক আসছে এবং তাকে আমরা ওই জায়গাতেই ধরে ফেলি এবং তার নাম অ্যাড্রেস জানতে পারি এবং মোবাইল দেখেও তার যে বিভিন্ন কাগজপত্র মোবাইলে পাই, এটা থেকে নিশ্চিত হলাম যে সে ওই। তারপর আমরা ওই কেস কানেকশনে তাকে অ্যারেস্ট করি এবং আজকে আমরা ওনাকে আগরতলা মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি। এই আর কি। Remand sanwi sangrong salo dorbar nogo tisakha Agartala GRP thanani police. Abo hai kheno bini logio tongnai tei kubun bororokno bo romnani bagwi habao ongkhorjak tabuk police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Khulumkha, ang Lipika Debbarma. Radha Krishna Jewellery norok jotoni bagwi twiwi phaikha Tripura hasteo Dhan Teras Dhan Briddhi. Jotoni slai kotor rangchak kanmarini ter. O ter chengsa rijaknai 23rd October ni simi 6 November jora. Oro paithani norok manai rangchakni banya gram o 400 rangmarini offer. Diamond o mainai 100% making charge free, rang mainai gemstone piping o MRP ni 15% offer, tre silver jewellery making charge o bo offer tongphinai. Abono khwiye assured gift bo tongnai keha keha manwi piping o. Mega lucky draw o tongnai thaiba scooty, tre kwcham jewellery swlaiping o bo 100% rangmari no mainai. Chini Radha Krishna Jewellery ni showroom no manai Usha Bazar, Agartala, Belonia, Dharmanagar tei Udaipur Central Road o. Jotono no lamsogo chini showroom o. Hambai.